Ngicela ukukhuleka kancane. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ongahlulwa lutho. Heavenly Father, ngimi lapha phambi kwabantwana bakho Jehova. Ngenze Nkosi ngikhuluma ukuphila kubo Jehova. Ngenze Nkosi engizokukhuluma Nkosi kusale Nkosi einhliziyweni kube usizo kubo. Jehova nguNkulunkulu ongaphikiswa wena nanamhlanje useyinkosi nomsindisi. Amen. May I begin by thanking you very much indeed, Program Director and Assistant Ntwenhle, for this golden opportunity to stand on this ever important yet mind-boggling terrain. First and foremost, ngizoqala ngibingelele leadership and thank you, Program Director, for welcoming me. Ngibingelele uSisi Ntwenhle for organizing such wonderful event for young people. Ngibingelele abefundisi, ngibingelele bonke wonke umuntu and all protocols observed. As introduced, nguNokwanda wakaKhumalo okhonza e-River of Mercy Ministries under Archbishop Shongwe. Ngiphuma khona la eKatlehong ngokuhlala ngisePitori. Uthe maye ngibiza usisi Ntwenhle ethi, "Come and talk to young people." I was very happy. Ngathi I'm always available for young people. Because kuyenzeka ukuthi when abanye abantu mase bebona ukuthi baphumelelile bona and not want to share the information and the knowledge with other people bezokwazi ukuphumelela. Ngizokhuluma ngemfundo. Abangazi bathi bengibona vele athi nangu education. I strongly believe in education. Because I know very well the pain of coming from a disadvantaged family ungenalutho and have a vision that ufuna ukufunda. But now, what happens to a girl child, a boy child, ongazi muntu, ongazi ukuthi ufunani, nokuthi uzofundani, and what are the steps to take next year? Oh, I forgot to mention, ngisebenza eTshwane University of Technology, under the Directorate of Extracurricular Development. I usually assist abantwana ngoku-applya, not abantwana kuphela, anyone imfundo ayikhulelwa. And I am a master's candidate. Thank you. Ngiphuma khona la eKatlehong bengifunda esijabulile. 8 years back. Bengifunda esijabulile, ngafunda nge-NSFAS. I'm just like any other child. Ngafunda nge-NSFAS, ngaqeda nge-NSFAS. I participated because after NSFAS I bengeke ngibe nayo funding but bengifuna ukuqhubeka. So I made sure ukuthi I get involved ey'ntweni ey'ningi. I got funding e-SRC. I became the first president general, first female president general in the history of TUT. Ngathola funding, bought my qualification, my degree and my honors. I also got funding for a master's yami. So I'm here to talk to a young girl, boy child, ongazi ukuthi what are the steps njengamanje kumele wathathe. First and foremost, ngizothanda ukuthi when you are doing matric or you matriculated long time ago, search yourself ukuthi ufunani. Qala. Never choose institution because of umngani wami uyalapha ya. Others, there are many opportunities. It's not only ama university, but ama colleges akhona. There are some people that strongly believe emsebenzini wezandla. So it doesn't mean that wena, because we have a lot of ama dropout abantu ababuyele ekhaya bengasaphethe lutho because baye ngokuthi we wanna go to VET, we wanna go to TUT, we wanna go to UJ. But then yena akayithandi leyo nto. So kubalulekile ukwazi ukuthi ufunani, what are your abilities, ama capabilities wakho, what is your strength, what is your weakness, yini oyifunayo, you understand? And uma ufuna ukufunda kufuneka ukuthi ube organized. Kumele wazi ukuthi ufunani and make sure that when you set your goals, bathe I must also speak on setting goals to success. How then do you set goals to success uma ungakwazi ukuba ne-time management? It's something that esishayo kuyakuthiwa bathini black time. There was this other time my colleagues went to Italy. Bafika late, they had to do a presentation. They were not welcome. But angeke sakhona ukuyenza thina sinayo African time. And isishayile because the following year we couldn't enter that competition because asipresentanga. So sometimes when ungathi i-event kaSintwenhle man, ngiyazi abantu abamnyama baqala late and you end up coming late ungasayitholi opportunity. So sometimes i-time management is very important, ikusiza when it comes to planning. Okay, enye into engizokhuluma ngayo, ama-application. University applications are open. Out of 26 universities, less than 10 are la ukhokhela khona imali, the rest, they are free. So ukuyi-applyela, and lawa ayimali, they are not more than 400, edura is 300 if idura. I'm here to advise you, noma ngabe kuthiwa uyayibekela, because sometimes ukhuluma nomzali, uma engayi-understand le nto, uzothi khokhwa ini, just go for le engakhokhwa kuyo. Apply, don't apply kwi-university eyi-one, don't apply kwi-college eyi-one. Kubuhlungu January when people come to us, "Sis Nowanda, I saw that you assist abantu, ngicela ungisize." Ngithi mina, "Uke wa-applya?" You never applied. Uphasile. I know a student owahlala ngabo level 7. When I tried ukungena university, ngithi, "But then help this child," bathi, "Okay, sizomsiza, but i-funding sizokwenza njani? It's not guaranteed." So ngizokhuluma now, even if your grade 11 results were not good, apply. UNkulunkulu uzokupha amandla January. I'm one of those students, my grade 11 results were not good because I was not accepted with my grade 11 results mina when I applied. But January, I did a late application. I was accepted. What I told myself, ngathi, "Yabona mina, ngizofunda into engiyaziyo." Ngaphuma ngahamba ngetrain from home ngethi ngePitori, ngathi kumama, "Njengoba ngiphuma la ngo4, ngizobuya mina ngifunda." So I'm here to motivate black child. It is possible. Ayikho into ezokuhlula, sakwenza, and sizokhuluma ukuphila, akuna magic, akunalutho. NSFAS is there, it's no longer a loan, it's a bursary. Ninenhlanhla, yonke into ikhona. So after NSFAS, there are many opportunities komasipala. When you come from that region ekhona, uyakwazi ukuyi-applyela i-funding. So please make sure that you don't miss the opportunity yokufunda. Imfundo ibalulekile, imfundo ayigugelwa. So I become very jealous when a young person ozothi, "Kungisiza ngani ukufunda and come back ngizohlala elokishini because bakhona abahlalile?" Never say that. Khuluma ukuphila empilweni yakho. I myself, ngathi ngiphuma ku-SRC, I never even got an opportunity to apply. Bavele bathi, "Nawu umsebenzi in the institution. You've worked for ama student, nawu umsebenzi." You understand? So what I'm trying to say is that not wonke umuntu ozophuma enzeni. Isikolo siyakuhlakaniphisa sona sisodwa, sikusiza. Some other people, not wonke umuntu ozosebenza, others are meant ukuqala amabhizinisi. NYDA is there to assist, but mawungazazi, mawungafundi ngakho konke, and also uchecke yonke information ekhona evelayo, uyabheka ukuthi what is it that I can take, what is it that I must not take, which people should I go with, which people should I not go with. Njengomzalwane, you need to make sure ukuthi wena indlela yakho ngeke ifane neyabanye abantu, and wena una backup, you only have wena noNkulunkulu. Abazali bethu, they are trying by all means ukuthi thina basenzele okuhle. Wena, what you can do is to make sure that whatever you do, excel. They might have told you esikoleni ukuthi, "Yeah, with this June results, I'm telling you, next year you won't make it to varsity." Who are they to make sure ukuthi leyo nto yenzeke? uNkulunkulu nawe, and proving them wrong ukuthi kuzokwenzeka. Ngiyabonga, abazalwane.